Ah! Oh, ah! Who be the nonsense person wey come shit here? Wey dey not swear for the anus, wey come shit here? Wey no gree flush? Ah! Ah! Even when I dey British soldier and plus police, when I dey FBI, I know as they take treat me. I don't know why they even transfer me come enter. Ah, Ọlọ́run ọba o. See, the person wey shit for that place, the anus go dey swell up. Ah! Oga, good morning o. Hey, na the craze, make una no greet me o. Ah, na wow. Shey you know who be that man? Me, I no know am o. Oh, then na him be the police wey be say they just transfer come here. Eh? Shout e dey shout since morning. This one go wicked o. Ah, as e short like that, na police. No allow am hear you. I no dey there o. Oga mi, Eh? Shey you know say coronavirus don dey Lagos? Eh, wetin concern if coronavirus dey Lagos? Say wetin come concern us for there? E concern you? Abi shey you coronavirus e know you? You understand? E know you? No, no. Eh, no dey talk about coronavirus because as e dey like that, e cannot reach us. Eh. You know why? Because the Bible say the God who stand with us stand with the righteous of the people that walk in the shadow of valley of death. You know? Ah. Which verse be that one? Shey na Leviticus? No, na Octopus. Octopus or there. Why you say you no go go church, you no go go mosque? You no know anything. No, no, no dey cover up. Na question I ask you. So I never answer you. Abi you wan beat me? Shey you wan beat me ni? Who be all this one wey dey shout for outside? Make I go check. Were, come back. You no know wetin dey happen. You wan go put neck for Rungbobe were. Oh, Oga mi, no worry. You know that I dey with you. Mama for. In the morning, how far you dey? How your pikin? Early in the morning. In the morning. Ah, ah. Hello, neighborhood. Hello, neighborhood. Una dey see o, una dey see o. The time wey I go start my wahala, people go say, "Brother Nuru don come o." For my house, for my own house, Shaggy come take shit, spoil everywhere. Nobody fit tell me say no be Shaggy get that shit. I know the time wey he dey chop beans and coconut yesterday. Ah, Shaggy go see my red eye. Nobody, e be like say, ah, Shaggy, hey, hey, hey. Shaggy, if I no kill you today with the shit wey you take spoil our toilet, may you call me bastard. Shaggy, God go punish you. No way. Easy, I say no way. Easy, okay, now wait. Easy, okay. I'm gonna make a Hey. Wait, wetin dey happen for here? What? Na so I see am. Eh? I see my nose, I misplace my lips. These people, they say they wan enter this compound. I say, "No way. Eh? I will charge you people burglar. I will charge you burglary." Eh? No be even now, wey be say everywhere scatter. I say, "Where they come from?" They say, "From HIV." Ah, no, TB. TB. Yeah, again. Wetin be the difference? Wetin be the difference? No be even now, wey be say everywhere now, risk dey everywhere. Wey coronavirus dey spread like anything. Na una wan come enter here, e no go fit possible. Excuse me? Wait, wetin do you this one? Wait, excuse me. No! Go bite me. Sorry. Eh? Wait, wetin come happen? Oh, we are from Hip TV. We would like to interview Brother Shaggy. E won't be possible. E no fit happen. See, make I tell you something. My oga no dey do free interview. My oga like money pass anything. The only free interview wey dey do free of charge na Aunty Shaggy. Even when Al Jazeera come here, wetin my oga do? He pursue them with gun. But that's not a problem. We will pay him. Eh? We'll pay. You pay. How much is it worth? No, no follow me talk for your life. Wait, which one? How much is it worth? How much you two you worth? I dey hear you, jare. We will pay him. You will pay. Yes. Yes. E don finish. E don finish. E don happen. Okay. My oga like money. My oga, if I go meet am now, he go answer me. You say you will pay. Yes. Wait, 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 we no go scan them first. No, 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 no. Please, we're in a hurry, okay? We're in a hurry. Please hurry up. Go calm down. I wan fly. Una plan no go work. Una plan no go work. You cannot intimidate me in this compound. Una plan no go work. We are sorry. Una come enter now. We are sorry. Una come enter. Eh, ah, who be those people? Oh, oga mi. Eh, wetin happen? Number one fine boy Agbere. All day. Wetin happen? Make you talk, joor. Me, I get business. Eh. Which business? 60-40. Which one be 60-40? Okay, oya wait, who go collect 60, who go collect 40? Me, I go give you 60. Me, I go manage 40. Na me go collect 60. No, no, me, Oya, which business be that? E get some people outside, they say they wan interview you. But dem go pay. What interview? Dem go pay. Dem go pay. The way me I dey look dem, dem dress like rich people. Well, dem go pay for the interview. Dem go pay. Make dem enter now. Make dem enter now. No worry. Wetin be 60-40? Ah, I no go chop your eyes now. You no change it. Yeah. So wait, which cloth I go wear? Wait, wait, wetin you go wear, bawo? You dey wear clothes before? Forget that one. No, no, say I just come back for London. So I suppose dey give them Londonian accent. Yeah, yeah. You understand? Yeah. So as dem come, I give them yo. Dem go know say we are not a local, just a local. We are international. Oh yeah. Any question of the day? Hit me. Yeah. Hit me. Were. Go call them, girl, were. 60-40. No worry. Ah, see, no worry, by the time wey you come back, I don become Londonian. Oh yeah. Yo. I got you. Yeah, yeah. I love you. Any question? Oh yeah, hit me. Were. No, na come enter now. Easy, lawyer. No, na come enter. Una no fit intimidate me for this place. Wait, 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 wait. See. Wait, wait, wetin happen now? See, my oga say make you dey come. Lie, lie. No where. Wait, wait, wait. Una no go enter. Wait, wetin happen now? What? No, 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 no. What? We never screen them. No, nobody goes to the father except through the son. Oh yeah, make we dey go. Okay, thank you. Sweet lady. Ladies and gentlemen, I present to you Brother Shaggy. Thank you. Okay. Hey, Brother Shaggy. Yo, what's up? Is that you, fam? Yeah, that me, fam. I'm alright. How are you? I'm okay. I'm good. You alright, innit? I'm good. Well, it's your boy, Brother Shaggy, number one fam, back, bro, man, and pump. Wow. Black skin boy, London boy. You understand? Thank you. Any question out there? Hit me. Oh. Yo. Wow. I can see you just got back from London. Yeah, you know, just come back from London. London Bridge is falling down. Falling down, falling down, London Bridge is falling down, my dear. My dear. My dear Roses, my dear Roses. Yo, so I just came back, you know. There's so many places I go in London. We went to London Bridge. We went to California Sea. So that's the Red Blue Sea. Understand? We greet the president of London, that's Donald Trump. Understand? 'Cause there's nowhere we not go. We go on a tour to the zoo. So many. You don't forget your hometown. Yeah, I go to my hometown. You understand? Greenwich. That's in Manchester. So well, thank you. You alright, innit? I'm good. I'm good, fam. Yeah. Okay, so tell me, when you were in London, did you notice the ladies? So tell me, what's the difference between the Nigerian ladies and the UK ladies? Ah, well, there's a difference. The difference is clear. You understand? The difference? Yeah, the difference is clear because there's a continental difference among them. What? Continental. You cannot know it because don't worry, all those English have not reached this part of the world. You understand? Yeah, it's even in a updated Oxford Dictionary. When they say continental, I mean they say too much difference. Too much congestion. You understand? For everything like that is, that's how it is in America. In London, rather. In London, you understand me? Okay. So yeah. So tell me, what is your spec? My spec? Yes. Well, I have different spec. You understand? But I like Ray-Ban. Yeah, because like the one I'm wearing now is what is Gucci. You understand? You say this one is a limitless edition. It's only one of it that they make. And it's me that buy it. Oh, only you? Yeah, only me. So yeah, I can wear any spec. If you see a Versace by Prada, you see a Prada alone. You see a Gucci, you see a, what's it called? You see a roller coaster. It depends on the brand or spec that you are talking about. You understand? So which spec gangan do you want me? Go and bring that spec that I just buy. You know what? Don't worry, because we look like we are showing. No, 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 show them. We don't want to show off. You understand? We don't want to show off. It's step by step. Life is step by step. We don't want to give you everything now. We don't want to let the cat out of the basket. So we get there. You mean cat out of the bag? Yeah, you can come out of the bag. You can come out of the basket. London own different. Yeah, in London, it's different. Coming out is coming out. Yeah. So that's it. Yeah. Oh yeah. Thank you. Thank you, Brother Shaggy. Thank you. Thank you so much. We're taking our leave now. So hold on. Sorry, you say we'll be leaving right now. Leaving right now. We are grateful for the interview. Yeah, you're welcome. So where's the money? The money we are supposed to, like, share. Money. Money. Eh? What money? Okay, we were joking when we told him about money. It was just a joke. That's a breach of contract. It was just a joke. No, it's a joke. Ó dà pé ẹ ya wèrè. It's like you people. Hey, if you move a inch, if you move a, Officer Woos, just talk to them because Are you all right in it? I'm all right, pal. I will be. Please take it easy, okay? Wait, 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 where the money? Hey, ẹ wá ṣe, hey, ẹ wá ṣe ìjà wèrè. Ṣé ẹ ṣí èrè? Where the money? Do you have anything on you? Abi because the way I dey speak, hello, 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 I'm a Mushinian. Oye, yan Ọlọ́run ní bàtí yẹ, where's my money? You say. Gbosa for original mumu. Gbosa, gbosa, gbosa. Shaggy, you too mumu o. You too mumu o. You too mumu lele, lele. You dey worry o. Thank you.